Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hef zamanat sáte rakí buli yóre. Yar baade yiántu Maungdaw Daily News hoódde Borma zubanor midiyattu ekkán hóbor publish goijjé. Hotún age ekkán Bormís hóbor torjoma goillám de, ódode e mozin sona musibotor hotá, perecanir hóbor. Hás gorí Rohingyar mutallek. Maungdaw Daily News ottu headline or maze leké de, Maungdawr hárir Cuiza hoódde Cuizar elakar Gunafara hoódde, Gunafarar maze maibun furiyóre uggúa gura, uggúa gura fualoi uddúa Rohingya sózone duk faiyé, dhene aya goijjé, en hoiyóre Gaunzing hoódde headline maze lekké. Yar nice tuli leké de, Maungdaw Daily News, February 6 tarik, 2025 tarik, buijjó né? Yar nice tuli leké de, Arkanor Maungdaw cóoror elakar Cuiza hoódde Cuizar Auzuk Gunafara hoódde, Gunafara hoódde yíanor maze aijja February 6 tarikor din házinna 4 bazedde tukunor maze maibun furiyóre uggúa gura fualoi uddúa Rohingya sózone duk faiyé buli yóre zana giyé, dhene aya goijjé buli zana giyé en hoór. Yar nice tuli leké de, aijja házinna 4 bazedde hé tukunor maze maa Nur Kaida hoódde, e Nur Kaida hoódde íba nizor dase góror gírar bútore, nizor góror gírar bútore dase ikká ikká háñçedde eçe. Militariye yar age buwá rakkíl de, militariye maibun hoódde, maibun furiyóre ekkán theng bule siri giyé goi. Inna lillah, ekkán theng siri giyé hoór. Toi aró dase endilla dhakor dhakor íba fuitti duwa ate hañsor dase anniya namaze uggúa gura fua yadde ar uggúa morot fua, itaró duk faiyé buli Gunafarar uggúa maincé Daily News or maze hoiyé en hoór. Yar nice tuli leké de zendilla duk faiyé, zara duk faiyé eriya. Cuiza hoódde Cuiza yíanor Gunafarar maa Cáhi Ada, Cáhi Aktar. Ói bana duk faiyé de itarar nam hoódde. Gunafarar uggúa nam ide maiyafua, Cáhi Aktar, 2 bosór bos, gura maiyafua óibo deri. Ar uggúa Nur Kaida, 30 bosór bos. Ar uggúa Comi Nai hoódde morotfua, 28 bosór bos. Ar uggúa zibá Nur Kaida asé, íbar dhen dhakor theng bule siri giyé goi. Inna lillah. Te ar nice tuli leké de, Yamani mane goto hailla yó, February 5 tarikor dine bule, Cuiza Auzu hoódde, Cuizar farar Auzu hoór Gunafara hoódde yíanor maze uggúa morotfua, nizor góror maze dase maibun furiyóre ítaró theng ekkán siri giyé goi. Inna lillah. Hoódde endilla aró Januarir 29 tarikor dino e farar maze uggúa gura fua góror maze dase maibun furiyóre dhene aya goijjé, duk fail de, maibun furi duk fail de, e zohom yían loiyóre mara giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uggúa gura fua. Hoódde in Cuizar Gunafara hoódde yían ota. Aró nice tuli leké de, Maungdawr cóoror Cuiza hoódde, Cuiza farar maze maibun furiyóre zin manúic ókkol morer. Tóile manúic ókkol dase zin wafes giyói ba Cuizar maze, Rohingya kissú dase ítara dhene aya goijjé duk far, iín olla buli dase ítara Mog bagi ókkole aros gorédde, Gunafarar maze dase zin manúic ókkol wafes giyói ba ítara maibun furi morer, duk far, zohómi ór, iínore dase Mog bagir torfóttu dase tuwaiyóre maibun iínore dase tuli fela zouk. Buijjó né? Ítara híinore tuli fela zouk en hoiyóre dase ítara aros goijjé en hoódde ba Mog bagire. Ziíne Mog bagi ókkole Maungdawr maze manúicore zaibolla buli ijazot di ítara ariba. Ziín maibun ókkol militari ókkole buwaiye, híinore Mog bagir torfóttu dase ítarare, maibun híinore cek goríyore dase híinore tuli fela zouk en hoiyóre, híin elakar maze wafes giyói de cóoror maze ítara Mog bagire aros goijjé en hoódde ba. Tóile mor báiyain, Rohingya ókkol ziín farar maze za za zaga maze tete wafes zargói. Iín dase hótorattu hom nái. Aññí dekí de hótorattu hom nái. Kiyólla híin larái óilde zaga, ítara larái zure dail goi de. Héçe dase Mog bagir torfóttu yó maibun ókkol buwai de asé, militarir torfóttu yó maibun ókkol buwai de asé. Emoto Mog bagir andar zeto hóbor uçí aiyér, elzam hal gorí dibo, maibun híin militari buwai de hobo. Militarir torfóttu hóbor uille ki hobo, iín Mog bagi ókkol maijjé de hobo. Tóile tará ezonor uore ezone zal diya, elzam diya maze táki zaibo né, mazottu moribó de hín Rohingya, duk faibó de hín Rohingya. Hotá iín yar age yó hoilam. Te ehóno hoó forer hálotor uore mor báiyain. Ódde dini dhátu morer din, duk far din Rohingya. Hotá buijjó né? Bára Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.